Primeiru-Ministru konsidera setór privadu iha Timor-Leste sei fraku. Tanba ne'e, xefe governu promete atu fó apoiu hodi dezenvolve setór ida-ne'e. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão destaka importánsia husi setór privadu iha Timor-Leste, tanba sira-nia ezisténsia ajuda governu hodi redús dezempregu iha rai-laran. Maibé, Xanana Gusmão afirma, oras ne'e daudaun setór privadu iha Timor-Leste sei frájil hela, nune'e governu presiza apoiu setór privadu, nune'e bele sai fatin empregu ba timoroan sira. Xefe governu hato'o lia hirak ne'e iha jornada orsamentál 2026, ne'ebé realiza iha salaun Ministériu das Finanças, Dili. O esforço que o governo halo workshops. Objetivos nacionais ba to'o munisípiu. Hodi ita bele defende polítika foun ida ne'ebé ita loke kréditu ba setór privadu, husi mikro, pequena e média empresa. I importante também, tanba la'ós governu atu kria empregu. Governu loke data lejizlativu, ambientál, setór privadu tenke boka, mas ita-nia setór privadu fraku, tanba fraku ne'e maka ita tenke dudu. Ou seja, ne'e sai prioridades. Lae, ita tanba iha governu. Mai gastu de tosa, governu seluk mai, muda tiha, muda tiha, mai, muda tiha, ita la kria kondisoens atu povu bele fiar katak iha Estadu de Direitu Demokrátiku, timoroan sira ne'ebé tenke dehan ne'e ba governu, halo buat komunikasaun. Entretantu, iha jornada orsamentál 2026 ne'e, hatudu ekonomia ne'ebé la'ós mina-rai hahú sa'e, maibé seidauk atinje alvu. Aleinde ne'e, iha jornada refere hatudu mós katak kresimentu ekonómiku atuál sei dudu husi setór públiku, nune'e sei la rezulta kresimentu ida ne'ebé forte no sustentavel. Mateus Romário, Benvinda Ximenes, GMN.